Es po esser liber, es po cuorrer, es po lascher ora tot quai chi's voul, also schi s'han digressiuns, uschè es po propcha ir aint e lascher ora. Es po giovar cul team e avair flot. E tü halt propcha co team là, schi tü bels mumaints passaintas els bels e riest insembel e schi dess ün pa pü noschs mumaints, lura vas tras eir els noschs. Cun treis onns ei la giuvna da Sent stada l'emprema sin las patinas. Schon il bab deva hockey pli bauld. Lu ils dus frars ed ascheia ha la Sandra naturalmein er lia. Il prüm nu riva gnanca da star süls patins, gieva be cul fierin per quai d'intuorn e tuttenina quai cumanzà ad ir be da sulet. Id es superbi, uossa c'è la puira all'olimpiada e id es schon üna gronda roba er per ella e ai, noi gidain eir cun ella. Sco part dalla delegaziun svizra ha ella survegniu vestgadira cun sai la crusch svizra. Id es tü propcha la Svizra cha tü portas, eir scha tü chaminas intuorn in cumün, uschè quai es propcha cha tuots reagischan sün quai, vegnan nan e dischan: «Wow, tü poss ir», uschè e quai es propcha ün bel sentimaint e co scha ün pa chi vegn inavo quai chi s'ha trenà. Als Jogs olimpics represchainta ella la Svizra. Mo Sandra dat anc en oters clubs, en Giudegna ed en la Bassa pi club da hockey Kreuzlingen Konstanz. Ad oz ha el enjoy cun lez team. Sco adegna prenda cun in'entira massa roba per saver dar a hockey. Ma al cumenzament dovrevi in mincha cas l'aiüt da mia mamma, quella aveva bain in grif e scriveva sü schi's dovreva mual. E ussa cul temp veva er svess ün pa d'imprender ad organisar e tochma uschè schi's va ad ün'olimpiada, sche voul istess amo mamma chi güda a pachetar. Sandra va millis da kilometers per ir als trenamaints ed ha giois encunter teams en l'entira Svizra. Oz per exempel a Rapperswil. A quella lavur ha rendia. Ella è vegnida tschernida per ils Giogs olimpics sco ina da las 15 meglras hockeyandras svizras, sco attachedra da la vart. Dad üna vart esa crass a pensar tuot la Svizra e tü poss ir, tü es üna da quellas 15. Da tschella vart pensar eir ün pa, tü es co ün pa merità, tü es trenà e tü es fat. Uschè vegn qua ün pa ora e tü poss co dir eir ün pa grazia ad els, uschè chi piglian a tai. A questa fin d'janda sa la mussar che ch'ella sa. Quella è Stadion Olimpic a Lausanne.